Lalaki daw man yan. Anong color san? Blue. Sige. Kamusta? Adi daw man, yung kadigan pa. Mapapakabos. Yung kadigan pa. Ang kidigan. Ayaw, yung blue gadya color sa panlalaki. Lalaki yan? Ano? Babae. Babae. Babae man? Mm. Itong babae? Yan eh. Ano yan? Kalo. Kalo. Yan eh, patos. Sawa. Panty. Sige da. Patos. Yan. Dagum. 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 Sige da. Ako ito na yan.